DPRD Banjarmasin menetapkan sebanyak 25 rancangan peraturan daerah pada program legislasi daerah tahun 2025 dalam rapat paripurna. 25 raperda ini berasal dari inisiatif Dewan wan usulan pemerintah kota. Wan jua dari 25 raperda nang masuk dalam Propemperda 2025 ini, masih terdapat raperda nang kada terselesaikan di tahun sebelumnya. DPRD Banjarmasin menetapkan sebanyak 25 rancangan peraturan daerah pada program legislasi daerah tahun 2025 dalam rapat paripurna nang dipimpin Ketua DPRD Banjarmasin Rikpal Pahruri, didampingi tiga wakil pimpinan yaitu Hari Wijaya, Muhammad Isnaini wan Matari, serta dihadiri anggota DPRD Banjarmasin wan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, beserta Sekda Banjarmasin Ikhsan Budiman, serta SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin jelang tengah hari Kamis, 28 Desember 2024. Ketua Badan Pembuatan Peraturan Daerah DPRD Banjarmasin Husaini wayah ditakuni Prima TV memadahkan, 25 raperda ini berasal dari inisiatif Dewan wan usulan pemerintah kota. Raperda inisiatif Dewan adalah tentang pendidikan Pancasila wan kebangsaan, tentang kerjasama daerah, tentang pengelolaan kekayaan intelektual, tentang ketenagakerjaan, tentang keolahragaan, tentang perlindungan petani, wan tentang pemberdayaan pedagang kecil. Sedangkan raperda nang diusulkan pemerintah kota, ujar Husaini, di antaranya tentang kawasan tanpa rokok, tentang pengelolaan banyu limbah, tentang kawasan layak anak, wan tentang perlindungan anak wan babinian. Politisi Partai Gerindra ini menyatakan, Propemperda 2025 ini nang lebih sedikit jumlahnya bila dibandingkan tahun lalu nang mencapai 32 raperda ditargetkan bisa tercapai hingga akhir tahun 2025 nanti. Husaini memadahkan, 25 raperda nang masuk dalam Propemperda 2025 ini masih terdapat raperda nang kada terselesaikan di tahun sebelumnya. Propemperda yang ada ini kita coba susun jadwalnya yang berdasarkan skala prioritas, yang mana yang betul-betul apa harus segera diwujudkan perdanya, dibutuhkan masyarakat, butuhkan kota kita, itu yang lebih diutamakan dibahas. Kalau bisa seluruhnya, alhamdulillah. Kalau kada, paling kada yang memang saat ini yang harus segera selesai itu sudah terselesaikan. Nah, yang kada tahun depan, tapi kada berpikir sampai ke sana dulu, kita hendak bisa melaksanakan semua, usahakan. Tapi ya, ada tadi strategi prioritas. Ya, prioritas itu, yang prioritas ini adalah yang benar-benar kita apa merasakan itu dibutuhkan untuk kota kita. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina menyatakan, pemerintah kota paling banyak mengusulkan raperda nang masuk dalam Propemperda 2025 nang sudah ditetapkan bersama ini. Propemperda ini menjadi patokan nang harus diselesaikan sesuai dengan tupoksi DPRD, yaitu fungsi legislasi. Ibnu Sina menyatakan optimis bila target Propemperda 2025 bisa terselesaikan dikarenakan sebagian anggota DPRD diisi oleh wajah baru nang tentunya memiliki semangat baru. Sebetulnya relatif aja sih, relatif aja. Yang penting kan itu memang amanat undang-undang, misalnya amanat peraturan di atasnya, kemudian dikombinasikan saja dengan aspirasi daerah. Jadi kalau misalnya antara 12 sampai 15 perda itu hal yang wajar saya kira. Apalagi kita kan ada empat komisi kan. Jadi misalnya kalau empat komisi membahas bersama-sama, apalagi nanti bikin pansus, anggap saja ada 12 perda, ya dalam per 3 bulan itu ada tiga empat perda yang disetujui, saya kira setahun selesai.